Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 13 ача наркӑмӑшланса больницӑна лекнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ача садӗнчи инкек хыҫҫӑн ача-пӑча учрежденисенчи апатланӑва ҫирӗп тӗрӗслеме хушнӑ. Пӗр ҫынна халалласа мӗнпур тухтӑра тав туса Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗн Станислав Николаевӑн палӑкне уҫрӗҫ. 60 регионтан 800 спортсмен. Шупашкарта Раҫҫей чемпионачӗ пуҫланчӗ. Тӑватӑ кунра 42 медаль пуххине выляттарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 40-мӗш ача садне ҫӳрекен пӗр ушкӑнри 13 ача тата унти пӗр воспитатель больницӑна лекнӗ. Вӗсем вар-хырӑм инфекцийӗпе аптӑранӑ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова иртнӗ канмалли кунсенче шӑпӑрлансене Ҫӗнӗ Шупашкарти тӗп больницӑна инфекци уйрӑмне госпитализациленӗ терӗ. Хальлӗхе тухтӑрсем ачасен сывлӑхне вӑтам паллӑпа хаклаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май асӑрхануллӑ пулмаллине, ҫав вӑхӑтра инфекци ертекен чирсем пушшех те вӑйлӑ аталаннине аса илтерчӗ. Чӑваш Енри Роспотребнадзор ертӳҫи Надежда Луговская ҫитес вӑхӑтра республикӑри ача сачӗсенче апат-ҫимӗҫ блокӗнче ӗҫлекенсен сывлӑхне тӗрӗслессине пӗлтерчӗ. Паянхи куна Спутник хулари 40-мӗш ача садне хупнӑ. Республикӑри ятарлӑ службӑсем унта тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттернӗ вӑхӑтра пӗчӗкскерсемпе ҫывӑх ҫыннисем ларӗҫ. Хӑшӗ-пӗрисем хулари ача сачӗсене вӑхӑтлӑха ҫӳрӗҫ. Тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура финанс министрӗ Светлана Енилина республика бюджечӗ кӑҫалхи 5 уйӑхра мӗнле пурнӑҫланнипе паллаштарчӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Чӑваш Республикин хысни 15 миллиард та 160 миллион тенкӗпе танлашать. Налукран кӗрекен тупӑш 9 миллиард ытла. Налукран кӗмен тупӑш 365 миллион тенке яхӑн. Республика хыснине федераци бюджетӗнчен тавӑрса памалла мар укҫа-тенкӗ 5 миллиард ытла куҫнӑ. 13 миллиард ытла социаллӑ политика, культура, вӗренӳ, сывлӑх сыхлав тытӑмне уйӑрнӑ. Экономика секторне аталанма 1 миллиард ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗ пӗрремӗшӗ тӗлне тупӑш тӑкаксенчен 1 миллиард ытла пурнӑҫланнӑ. Чӑваш Ен правительстви ҫирӗплетнӗ ӗҫсене пурнӑҫлама хыснаран укҫа-тенкӗ вӑхӑтра куҫарать. Ҫавӑн пекех ларура Санкт-Петербургри Пӗтӗм тӗнчери 20-мӗш экономика форумӗн пӗтӗмлетӗвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Форум вӑхӑтӗнче Раҫҫей Федерацийӗн регионсен инвестици климатне хаклакан наци рейтингӗн ӗҫне пӗтӗмлетнӗ. Инвестици илӗртӳлӗхӗпе пирӗн республика тӑххӑрмӗш вырӑнтан улттӑмӗшне хӑпарнӑ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Ен промышленноҫ ӳсӗмне кадрсемпе тивӗҫтерессипе регион стандартне йӗркелес тӗлӗшпе Раҫҫейри 20 пилотлӑ регион йышне кӗнӗ. Ку проект промышленноҫ предприятисем валли рабочисем хатӗрлес енӗпе чи лайӑх ӗҫлекен регионсен опытне сарма пулӑшӗ. Унсӑр пуҫне Михаил Игнатьев Никита Белыхпа Киров облаҫӗпе пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пуснӑ. Икӗ регион 15 ҫул каялла йӗркеленнӗ ҫыхӑнӑва малалла тӑсӗ. Субъектсем вӗрентӳ, культура, спорт, туризм енӗпе пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлӗҫ. Чӑваш Енри ачасем халӗ лагерьте те ку е вӑл профессие хӑнӑхма пултараҫҫӗ. Унта профильлӗ сменӑсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Ӗҫлеме май памӗ ку паллах, анчах арҫын ачасемпе хӗрачасем малашне хӑйсен профессине палӑртӗҫ. Муркаш районӗнчи «Березка» кану лагерӗнче профильлӗ сменӑсене кӑҫал пӗрремӗш хут йӗркеленӗ. Шупашкарти вӗренӳ управленийӗ тӗрлӗ организацисемпе тата ведомствӑсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Ӑслӑлӑх хулли, тӗслӗхрен, Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ пулӑшнипе йӗркеленнӗ. Ачасенчен ытларахӑшӗ спорта кӑмӑллать. Ҫак уйрӑма вӗсенчен утмӑлӑшӗ суйланӑ. Кунта арҫын ачасем ҫеҫ мар, хӗрачасем те пур. Мӑшӑр кӗрешӳ енӗпе паха опытлӑ инструктор вӗрентет. Ачасен вӑл кӑтартнӑ кӗрешӳ мелӗсене астуса юлма тӑрӑшмалла. Ҫакӑ вӗсене пурнӑҫра та кирлӗ пулӗ. Ачасем пурнӑҫра тӗрлӗ лару-тӑрӑва лекме пултараҫҫӗ. Нумай чухне вара кӑмӑл вӑй-хӑватне те кӑтартма пӗлмелле. Ҫавна май спортпа туслӑ пулмалла, тет инструктор. Шкул ачисем кунсерен тӗрлӗ занятисене хутшӑнма пултараҫҫӗ. Журналист ӑсталӑхне те, ют чӗлхене те вӗрентеҫҫӗ лагерьте. Акӑлчан урокне ҫӗре яхӑн ача суйланӑ. Занятисене Шупашкарти пӗр гимнази вӗрентекенӗсем ертсе пыраҫҫӗ. Simon says swim. Simon says dance. Very nice. Simon says take your seat. Simon says stand up. Take your seat. One, two. Yes, take your seat. Вӑйӑ мелӗпе вӗренни чӗлхене лайӑхрах ӑса хывма май парать. Ҫавӑнпа та унпа ачасем те, аслисем те кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Акӑлчан чӗлхин урокӗсенче ачасем ют тӑрӑхри ҫынсемпе те паллашма пултараҫҫӗ. Профиль енлӗ сменӑсем кашни лагерьтех пур. Арт-тревел, кадетсем, эко-смена тата ыттисем те пур паянхи кун. Ҫавӑнпа та ачасен суйламалла ҫеҫ. Тӗп хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку енӗпе тата анлӑрах ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов. Сумлӑ ятсем, хисеп хучӗсем, тав ҫырӑвӗсем. Канмалли кунсенче Раҫҫейре медицина ӗҫченӗсем хӑйсен професси кунне уявларӗҫ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче те уяв иртрӗ. Шӑпах кунта пуҫтарӑннисене ҫынсем хӑйсен чи хаклӑ мулне, пурнӑҫне тата сывлӑхне шанса параҫҫӗ. Ҫулсерен ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарникунӗнче шур халатлисем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уявра чи малтан вӗсене сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова саламларӗ. Пурнӑҫра пысӑк пӗлтерӗшлӗ тытӑмра тӑрӑшакансене малашне те ӗҫре ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Ку ӗҫре вӑй хуракансем вара кашниех чыса тивӗҫ, терӗ вӑл. Паянхи кун тӗлне ҫак пархатарлӑ та сӑваплӑ тытӑмра 18 000 медицина ӗҫченӗ тӑрӑшать. Шурӑ халат вӗсемшӗн кулленхи тум, анчах та хӑйсен професси кунӗнче мар. Ҫак кун вӗсем илӗртӳллӗ кӗпесемпе смокингсем тӑхӑнса сцена ҫине тухрӗҫ. Полонез, танго, румба, вальс тата пасадобль. Кашни хусканӑвӗ тухтӑрсен кал-кал пулса пырать. Ташӑпа эпир хамӑр ҫӗнелсе пынине кӑтартасшӑн. Эпир ҫынсене сиплеме кӑна мар, савӑнма та пӗлетпӗр тесе кӑтартасшӑн. Ташлама пуҫланӑранпа, паллах, пирӗн пурнӑҫра эпир пурнӑҫ ҫине савӑнӑҫлӑрах пӑхма хӑнӑхрӑмӑр. Пире ӗҫре пулӑшать. Кунта пуҫтарӑннисенчен чылайӑшӗ уяв вӗҫленсенех пациентсем патне тавӑрнӗ. Хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм тата йӑл-кулӑ вара вӗсен чунӗнче нумайчченех хуҫаланӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Унӑн аллинче чи пӗлтерӗшлӗ пурлӑх – ача сывлӑхӗ тата пурнӑҫӗ. Паллӑ ача-пӑча хирургне Станислав Николаева халалласа паян республикӑри ача-пӑча клиника больници умӗнче палӑк уҫрӗҫ. Палӑка уҫма Станислав Николаевӑн юлташӗсемпе ӗҫтешӗсем пухӑнчӗҫ. Вӗсенчен чылайӑшӗ унпа ҫума-ҫумӑн ӗҫленӗрен вӑл ӑста тухтӑр тата шанчӑклӑ ӗҫтеш пулнине аса илчӗҫ. Станислав Николаев нумай ҫул пир-авӑр комбиначӗн медицинӑпа санитари уйрӑмӗнче ординатор тата ача-пӑча хирургӗ пулса ӗҫленӗ. 1985 ҫулта вара республикӑри ача-пӑча клиника больницин пӗрремӗш хирурги уйрӑмне ертсе пыма тытӑннӑ. Ун чухне кунта тин ҫуралнӑ ачасен хирургийӗпе сывлав органӗсен эндоскопине аталантарма пуҫланӑ. Пурнӑҫран уйрӑлнӑ пулин те Станислав Николаев паян та хӑйӗн ӗҫтешӗсене пулӑшать. Вӑл ҫырнӑ ӑслӑлӑх ӗҫӗсемпе медицина ӗҫченӗсем халӗ те усӑ кураҫҫӗ. Станислав Николаева халалланӑ палӑка спонсорсемпе ача-пӑча больницин ӗҫтешӗсем тӑрӑшнипе лартнӑ. Ку памятник вӑл Станислав Николаевичшӑн кӑна мар, пӗтӗм пирӗн тухтӑрсене асӑнса лартни тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен пӑртак кӑна ҫак памятник тухтӑрсене малалла аталанса, малалла лайӑх ӗҫлемешкӗн ҫул парать тесе шутлатӑп. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Суд приставӗсем парӑмҫӑсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулчӗҫ. Шупашкарти «Лента» суту-илӳ ҫурчӗ ҫывӑхӗнче рейд ирттерчӗҫ. Кӗсье телефонӗн программи пулӑшнипе темиҫе ҫеккунтрах автомашина хуҫи ҫинчен калакан информацие тата унӑн патшалӑх умӗнчи парӑмӗсене пӗлме пулать. Ӑна машина номерӗ ҫывӑхне илсе пымалла ҫеҫ. Экран ҫине тӳрех информаци тухать. Акӑ пӗр автомашинӑн хуҫин патшалӑх умӗнчи парӑмӗ 50 000 тенкӗ. Халӗ унӑн тимӗр урхамахне парӑмне тӳлесе татсан ҫеҫ тавӑрса парӗҫ. Рейд вӑхӑтӗнче суд приставӗсем ҫичӗ автомашина арестленӗ. Сакӑр ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑн республикӑра чи ӑста ҫӑкӑр пӗҫерекен конкурса чӗртсе тӑратнӑ. Унта хутшӑнакансен 5 килограмм чустаран ҫӑкӑр-булка пӗҫермелле. Жюри хатӗр ҫимӗҫе хак парать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вара вӗсен ӗҫне пуҫламӑшӗнчен вӗҫне ҫитиччен курма пултарчӗ. Ҫӗҫӗ, пӗчӗк хачӑ, киҫтӗк – ҫакӑ йӑлтах ҫӑкӑр пӗҫерекенӗн инструменчӗсем-мӗн. Ҫапах та чи пӗлтерӗшлӗ хатӗр – ӑста алӑсем. Конкурса республикӑри ҫичӗ предприяти хӑй специалисчӗсене янӑ. Чи маттуррине палӑртас тӗллевпе хӑш-пӗр ҫӗрте завод шайӗнче ӑмӑрту ирттернӗ. 5 килограмм чуста тата 4 сехет вӑхӑт – ҫакӑ конкурсӑн тӗп условийӗ. Пурин те ҫаврака ҫӑкӑр тата вӗтӗ булкӑсем тумалла. Ӗҫре вӗсем кунсерен темиҫе тонна ҫӑкӑр-батон пӗҫерсе кӑлараҫҫӗ. Кун пек чухне илемлетесси пирки шухӑшлама вӑхӑт та ҫук паллах. Апла пулин те хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартма та май тупаҫҫӗ маҫтӑрсем. Туя мӗнсене, юбилейсене заказ тӑваҫҫӗ. Хамӑн туйсене пӗрмаях заказ параҫҫӗ каравайсем. Юлия Иванова темиҫе ҫул каяллах тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ, анчах юратнӑ ӗҫрен ниепле те хӑпса каяс килмест тет вӑл. Ӗҫе юратсан тата чуста патне лайӑх кӑмӑлпа пырсан ӑнӑҫу пулатех теҫҫӗ ыттисем те. Ҫакна хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Кӗске хушӑра ҫаврака ҫӑкӑрсем ҫийӗн чечексем ешерме, пучахсем кашлама пуҫлаҫҫӗ. Ҫӑкӑрсем ине, ҫӑкӑр мӗнрен пулать, мӗнле пулать вӑл тырӑ акса, тыр-пул пулса, мӗнле ӑна пуҫтарса илсе, ҫӑнӑх туса, мӗнле ҫӑкӑр пулнӑ пирки ҫав темӑна суйласа илтӗм эпӗ. Ҫакӑн пек конкурссем вара пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма май параҫҫӗ. Чупса ҫӳресе ӗҫлеҫҫӗ пулин те кӳршӗ сӗтел хушшинче мӗн тунине те сӑнама ӗлкӗреҫҫӗ. Вӑрттӑнлӑхсене вара пӗр-пӗринчен пытармаҫҫӗ. Пӗри акӑ эрешсене ҫӗпресӗр чустаран ҫеҫ тӑвать. Кун пек вӗсем сарӑлса каймӗҫ. Тепри вӗсене ҫӑкӑр пиҫнӗ хыҫҫӑн ҫыпӑҫтарать. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗсемпе Муркаш районӗнчи Зоя Амосова ҫимӗҫӗсем чи тутлисем тата чи илемлисем пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов. Икӗ хут Олимп чемпионкине 28 тӗнче рекордне ҫӗнетнӗ Елена Исенбаевӑна ҫӳллӗшне сикес енӗпе Олимп чемпионӗсене Иван Уховпа Андрей Сильнова, чӑрмавсем урлӑ чупас енӗпе тӗнче чемпионне Сергей Шубенкова тата Раҫҫейри ытти паллӑ спортсменсене ҫак кунсенче Шупашкарта курма пулать. Кунта паян ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ пуҫланчӗ. Атлетсене халӗ ҫӑмӑлах мар. Ҫӑмӑл атлетика федерацийӗн тӗнче ассоциацийӗ хӑш-пӗр спортсмена допингпа усӑ курнӑ тесе ҫирӗплетнӗрен Раҫҫей командине тӗнче ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнма чарнӑ. Халӗ вӗсем Пӗтӗм тӗнчери Олимп комитечӗн йышӑнӑвне кӗтеҫҫӗ. Ахӑртнех вӑл та пирӗн командӑна хирӗҫле пулӗ. Спортсменсемшӗн ку кӗтменлӗх мар пулин те юлашки самантченех мӗнпур командӑна, вӑл шутра айӑпсӑр спортсменсене те, явап тыттарасса шутламан. Елена Исенбаева акӑ ку Олимпиадӑра спорт карьерине вӗҫлесшӗн пулнӑ. Апла пулин те ҫӗршыв чемпионатӗнче ытти чухнехи пекех пысӑк хавхаланупа тупӑшма палӑртаҫҫӗ спортсменсем. Аса илтеретӗп, ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ юлашки сакӑр ҫул хушшинче пирӗн патра пиллӗкмӗш хут иртет. Пурӗ Шупашкара 60 регионтан сакӑр ҫӗре яхӑн атлет килсе ҫитнӗ. Паян ӑмӑртусем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ыран медальсен 10 ытла комплектне выляттарӗҫ. Виҫе ҫухрӑмлӑ 400 тата 800 метрлӑ дистанцисен финалисчӗсем паллӑ пулӗҫ, дискпа йӗтре ывӑтӗҫ. Пурӗ тӑватӑ кунра медальсен 42 комплектне выляттарӗҫ. Тупӑшусене Олимпийский стадионта курма пулать. Ӑмӑртусене 100 ытла журналист ҫутатать, вӑл шутра ҫӗршыв шайӗнчи телеканалсенче ӗҫлекенсем те. Ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Кун валли шыва хунар ямалла, теҫҫӗ нумаях пулмасть Шупашкарта иртнӗ фестивале пуҫтарӑннисем. Пӗрремӗш хут хулара шыв хунарӗсен уявӗ иртрӗ. Палӑртнӑ вӑхӑтра Шупашкарти пляж ҫӗршер ҫынна пӗр чӑмӑра пуҫтарчӗ. Авалхи Корея йӑлипе килӗшӳллӗн ӗмӗте малтанах хут ҫине ҫырмалла, унтан хунара шыва ямалла. Кун пек вӑл ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫланӗ-мӗн. Хунарсем икӗ тӗрлӗ лотос чечекӗ тата тӑваткал курупка евӗр пулаҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, чечек туйӑм ӗмӗчӗсене пурнӑҫлать, курупка вара пурлӑхпа ҫыхӑннисене. Пӗрисене сывлӑх, теприсене ӗҫри ҫитӗнӳсем, виҫҫӗмӗшӗсене вара юрату кӑсӑклантарать. Ҫак уява килтӗмӗр. Ну, хам хӗрпе. Пӳрте ак фонарик ярасшӑн паян. Мана паян ку фестиваль водных фонариков питӗ килӗшет. Ҫын нумай кунта. Шыв ҫинчи хунарсем пӗлӗтри ҫӑлтӑрсем евӗр тахҫанчченех тавралӑха ҫутатрӗҫ. Ҫыран ҫинче янракан кӗвӗ ҫемми, йӗри-тавра хуҫаланакан хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм самантлӑха асамлӑх тӗнчине илсе ҫитерчӗ. Пурин чунӗнче те юратупа туслӑх туйӑмне ҫуратрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.